Ubwansu bw'umuguzi. Chingena indo mwanchi umurigere bona ekerongo kwarigania se Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobekera nunyora nabakogendera gotobwati asense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News eri otogendere gusangana ya manke retariane Evelyn Osero utobwatira nere kwenekia awekera asense mo imenyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabanento ikomo erio. Dai machawege ntekemo omogusito bwate obegeta bagusibonsiaba amo korokwa Fred Matiangi abamenyi be county ya Kisii komogania machogu kurweska sabara ibande mangana hotspot Kisii in propaganda sina bantu twancha ine na mangana y'abanyakonda kurwase county ya Kisii ngoli na chorete ko running mate yane ochire ase kiama kia UDA chitimba timangana nere anyo takire ko genda abo ochire oseneta we county ya Kisii samongeri go kana tabwati bo bisabonde no mokonyo ye engineer Maga ayone gati yarinkuna ko ngwariganirite ya senchera ere yobwenge korende amange ngo kwariganira ngomanya senchera ere yobwekeranu egati yabamenyi korwa sensemo ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo beso kire nako gikeria chingwana chaye yokorwanire kirego kyo governor se county ya Kisii wetrase kya makia UDA Ezekiel Machogu gocha somo waziri woburendi waime Dr. Fred Matiangi na boigo omurikyo botambe ase wizara yobochenu muswatu zani muchache askere bagote babuna okwo nokoborwa amaskani nabona nigo muganire Machogu kweneke bunango twarara maskani ase abaraibonsi Sara Nyarangi ontita noroboti urwaso bwime nsemo yabamenyi kurwase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo beso kirie na kogikeria enkwana yaye oyokorigia ekerogo kyo governor county ya Kisii wetera ekiama kia UDA Ezekiel Machogu ombaki asenkwana yaye akwana litikolia Jumatatu imeye bunge yabo Machoge chache igoro yobo koralibwa yomo waziri bobolendi bwaime Dr. Fred Matiangi nomoliki obotambe ase wizara yobochenu omusubati Susan Mochache mangana ya tatu chere tibuya mabe dobwati mokokono yono bo kwana linga ona goto ichanite omonto monene obeire serikali emiaka obeire omodisi otwarire obongaini omanya kogenda omwana oyo gaki omwana oyo Susani tutamanyite nga yago eteracha kobabwo nyasaga korege konekiaye obeire oyo bwengencha asaba gusi nanda mayo kwanekerwa nigo baorokirie okogechiwa kwabo igoro yenkwane yo asebateba okunokoborwa kwa masikani asabarai bagusi ikeriga akimatagu atikura nabana nchi bako mwata Susani okomwa omwana ito Susani igotoko mwa orotambe aruseria abantu baitoroche Machogu chikura nabachikolike gugo Machogu nkorango taruri nabasibati bakaba women rep wo babwata iba tadi abanyaura boka gokonya abantu gusiyengima omwana oyo tuagacheire chikanisa sitoko sasimera omwana oyo tuagacheire kisukuru asa abana baito bagasoma nigo baganirie Matiangi gosikwa nabo igo nabasubati anena barai koegwa amasikani omo cabinet secretary oyo igokoro ku Machogu okoro ku Matiangi ba minto tigae gwa masikani tenkoro yogo konyo umuntu natarenge mangao asensemo yabamenyi kurwase wodi ya Kiamo kama egotoka se bunge ya Nyaribari Masaba
asebagikeria boigo enkwana ya machogu na kumugania kubasika barai korwa gusii na koriga chikura chiaye asenchera yobotoereru wasike susani mochache unebinto bigosiko onye machogu ogwako kwa eri tigake buya bunanyora 11% again simbarati 79% tiagende kageko garantu abantu baito kagaiga yotora simio da umoja naitore asimio da umoja wete bobe pakachituki ko chitene ina sengenjo yoyo minto machagu korama bana baito omwana minto susani mochache no mwana bwechogete machagu ngonye meroma ya musinyiri tigagendeka abantu tobwate chitara tobwate chigwoka ibere matiangie kabunguo obwati kuna maswati susani mochache machawoyo kale kolika ogocho batebanga susani bako na kotarna kamonto kande matiangie na isaino kolo kwa kamonto matiangie na isaino kolo kwa kamonto Ndizi TV emesa ya mangana maya Ekiombe ky'abanyakonda korwase county ya Kisii bakorawa n'umunyakirugobo asereta Kennedy Mariera nigo baburiria abagusi nabo igaba Kenya kwene kyomurembe chinga kinamagega yobochoryo bunene bumwa kuyega oroboti orwasoboime nigo twariganire n'umurikito Brighton Makori Namatuko ano katigarite kuja sobochoryo bunene bumwa koyoiga asebono abakenya n'umugusi asabeta anyarira kuburirwa kuralina kwene kibuna umurembe kwene kibora senseto ya Kenya igarutoko swase chikura echo Kaukwana nigitaseni kia Ndizi TV umunyakirobo wa wanyakonda ase county ya Kisii Kennedy Mariera niga buribuna nirebuyo mugusi anyarga koryo murembe karotoko swase chikura echo nongo sababa gusiba ito bonsi pi twake chikura chito no murembe nande tubuna abagusi so kyo mugusi chikure chito gwaka nande omonto orachorwe president ya Kenya noyo omomba ko bababere omonto orachorwe mugaba no Kisii county noyo omomba ko bababere igo abantu baminto ngo sababa gusiba ito bonsi piko runyamira paka Kisii bonsi pi twake chikura chito no murembe Boigo niganyarire gakomoje chingwana chijigote abuna gusi nenseyemo ya jiria chiranya chikoreta chiburaburu ekeroto kugenda sobocholi nekeroto akorire obocholi obwo ichinji yobo kabisa buno impropaganda abagusi n'abantu no maite ko 2007 ekira abantu bali kurwana abagusi bonzi bagetamo bakawereka websa kubyonzi igamangana outsport Kisii impropaganda Umuriki obotambe ase kyombekyo ky'abanyakonda neniganyare kaote abuna barabwo nigo baganityo murembe ekeroto sobo choli obonene ntogani chikura cyo murembe ase Kisii igantu anakorera sigurubuli ngakiende gose kurumaega nabo nte chikobanga kingao muwa ke chikura cyo murembe twikaranza tukaba morekeo nande bono mubwato busubole mwana mwaka chikura Baukwana igoro yengwana Raila Morodinga anyaraka oteba buna bali bakuriye bwabana anene asiria bulia simio koigwana nigo batebuna barabwekero baikaranste nigo baroche buna simba arati nigo aisaine koriye kerogekyo nande nigo aisaine kwa gwekero kyo bwabana se county ya Kisii buna abaraye ba contractors be county ya Kisii ntuntu aruo mosemamo ababonse bakoriye bwabana bwa Kisii ntu abafeti kile tu abafete bonse pikiro mundu nabo ata maoni ayamaya into tu atena to katabanga ki ndubu na ba control ba Kisii county we are supporting omwana ominto simba rat ino ni police ko soka simba botambe na tanga ine nona kero murai Raila achaga iga onde bwensi bwata maiso na baroranga kero kendeli yose no lire so mwana oyo kuri kusimbo yose ito nona kero urwa cheta iga igoro murai bwensi acheta mbaro chebuna teneta kabaigwanania Waigo nigo basemiri omugusi uri ogendete gukora ubunjoruri bwaye ase chinse cheisiko korema ekiagera nigo murembe ochikwene kiwekero tuwaka chikura cy'umwaka oyoiga anya komete Kisumu komete Eldoret komete Mombasa Kenya neyemo chikurangwa gature mambiende tokore chikure abagusi baito eserikali yene yaito Kenya neyemo we are one people igo onde bwensi ometa asamete tigakore biasara biaye chikurango jachire mambi ndetare 9 mutenyo yonane nande chiere kingo reporter yetaseni Ndizi TV kurwase county ya Kisii irederiane Brighton Makoli
Omoseneta bwe kaunti ya Kisii Professor Sam Ongeri nigo aterubni kiama kia DAP Kenya nigo kiraro ikukibwate abarwanirira bebirogo au anene korwase kaunti ya Kisii ukwana chingakie chyo niga aterubnere tabwati bo bisabonde bwansi na engineer Josiah Manga uyo achorete koba omokonyoye uyobete gakunganya guchiase kiama kia UDA oroboti rwasenchira yobo imeni gotwargana inumurikyo ito Mildred Momanyi. Kobono atigaire amatuko atano oka elio bochori gochia gokorekana ni gobono abana siasa bagendete kweroberia elio gochikoba ababui asebono ekemina negetindi kiarolekanire asekerogo kyobogavana ime county ya Kisii. Oyo kobolia ekerogo kyobogavana gwetera ekiama gya DAP Kenya Professor Sam Ongeri ni gobono atebire eretali nabo babonde bwensi naende nare tayari gochikoba omobui ase agikeire chingwana nga otigire kobolia ekerogo ekyo naya niga gocha ekero omokonyoye engineer Josh Maga anganyete kurwa ekiama ekyo nagosoa ase ekiama kya UDA. Ekiama retaro timanyetinki lakini ngetoro kenda batebye chikura no tore pakoma elio no ndede veime na baba mento bonse no barede veime pakoma elio nande tiante veiga chikura chubo governor omuntu ole main contender ne governor olionde igare a running mate aso konya ase bintu binebiga na igure ogwatoranga ngona aiguchibesa nkagendo simbarati ntwana gukwana simbarati ntwana gukwana nonde bwensi na ande njitari muntu rabe kugurwe kabireyo tindi raisi kabireyo ngana imo kingende njino mogaka Waigo abakobolia ebirogo au wetera ekiame kyo na baroboni go barure ebirengereri byabo kubwaterana nengane yo asebo igobe yakira ekoko ngocha uni institution nabantu babo getutu cyaje togoteba ngantu Professor Sam Ongeri to wakirekura. He is the most qualified nere obwate kwende kingia kisera kingia kigo cyokwanya abantu baito ba Kisii County. Igon tokurumaega yo mwaka Professor Ongeri tochake gwetana na tokuriye ebintu binde especially kero muntu okoenda UDA ere isiko ya serikali ya 2022 igo bono tulibuya twabagusi sometimes sinyombango twarakire migogoro hao ekero mama atamire tata tarigo tamanere ande twarore tato minto gabu nabagusi otigaire na into baiga bono no tore maiga yae stariki kianda tomobeka be governor yaito areta magendero gusi ese county ya Gusii. Jacqueline Karani oyokoria ekerogo kyobo woman rep nere nigo asabire chikura chomorembe Chion speech 45 Kisii kamuranje twabasabire muchore mwake chikura soboto ereru egere tunyare ko batogo chiguikirania amagania itu asogo chora barai kubwa muno Raila Odinga so office abaganiria maya yingo reporteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Kubatkana noko wa kwebirasi aseskuru y'oboroso ya Kyamabundu bono nigo munyakerogo bwe body ya skuru ya serieta Peter Mugendi aberiga kuganya basamaria bayawe sokya nako bakonya nabo goseko basira elio kwagacha ebirasi ebyo aya nigo gose nigo abarai au babeire bawe sokya nakorwa obokonyi bwabo gati yabo yokoriye kerogo kyo MCA ase wodi ya Kisii Central Kennedy Mugire oyobaga kubwatuko bokonyi bwa mabati emeronke biroro bote urwaso boime Sara Nyarangi Ontita nigatwariganiritie. Esukuru yoboroso ya Kyamabundu egotoka ase wodi ya Kisii Central bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo ya siegetwe asegeka magega yekerasi sano kogwa buna akwerera omunyakerogo bweskuru eyo Peter Mugendi wolia ya mose enyasia ya mekagwa ye class keli ya 5 lakini to basaba Nyasaye na ndokumira nimbya mane kiagara bana mbale ngoro ekanyarekana ekerege kugwa bana balenge iskasenge ya games so Nyasaye no muya ekageronde tabeti inchad bono kubwatikana ne sababu yigo abantu ba public health bagatara goje school we oje komanyanga nkiya kwera ya amangana ya betega
so akaraba ajataiga kana banyorte ngebirasi bito 12 ne office ne staff room ne library bionsi mbigwana tikoba chinyomba cyo gutumia na mwanya bantu nigare no bwaba buna nigo batachie kuigura eskuru iyo magega yo mutimo komoke onyemba konyorobo konyi bonde kirali robe bakatoe notice ya matuko 23 days kujagara tarehe 15 inga onyentoko nyara korosie birasi ebito bekense tubie twagachebiya birasi ebi goikira ubone skuru ngosie kwere aganirie abasamaria bayagwesokia eliokorwa bakonyi bwesimiti abakonyi bwa mabati omochanga gati ebinto binde eliogokora obwagachi bwe birasi ebyo into bali nyore batalie be pinyore batasometa iga batokonye asengenje amabati batokonye asengenje emete batokonye asengenje mesumari batokonye asengenje binto binde byonsi ipi egaratorosi egendo zokorokase gesonga temporary classrooms oyo koligia ekerego kyobo MCA korwase wodi ya Kisii Central omoske Kennedy Ongiro Mogire nigarure obokonyi bwa mabati 20 asaboliria baraibande bali bakoligia ebirego byoborai kubwatesia obwagachi bwesukuru eyo eliaborokigwa kibakoirana magega y'omutima komoke banyore asagaya bagosomera nyawata mang'ana abana mbago chakobera skuru asengencho ebirasi byabo bibwate mechando nkabulia nkiturakore gatebugwa batebigwa bagache ebirasi bichinga kichinke bakoruka temporary ebitageta mabati emesumari chibao umuchanga ekisimiti na ranga tigandete ensemo yane beze idogutumia kona kwaenana yandete linde amabati ande nsegeta abande ndabono ndate kubolia abamintu tokuboli chikuramo na barabu ase birogo byonse nchakero bo MCA ngende birogo binde gotira boli umuchumboro bisi na kero monto yo mintara ati nabwato moyo muyaso gokonya asobole merubole ato abe koko bako kwaye musike Matiangi musike Susan Mochache abande bonsi linda bana bakoira na kurwanka nyuma y'ekikura tutwale birasi ya sabana bagosomera Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV Chinga kiabarai au abagendrete we yakireko ko boswa bachori obone nebo mwako yegani go yokorye kirogo kyo bugavana ase county ya Kisii Bishop Josayo Nyancha abereka batabana na chego kinya sector ayobore michinga kiarai weri baga lyokora e county ya Kisii Omontako ni litoke ke umbugalia litoke ngote kiziringi mugungaga litoke siringi 100 siringi 200 300 bako ya Nairobi wali 400 ndote memono sana yasaye kana tokonye aba agirika rero aliguta no bizi bamenyete ngo boli ni mo ngogarega bamana bonde biga babula tino nyane bigibigi babula tino nebeza bagotarira abaremi kumurange kikura muno mugabano ino abagirigacha jena kirete karega myaka ya 60 abagirigacha bari utara mugondo batorokia kikaundoraiga amaga simekaiga korega konda igugo mugabana abagirigacha nimba ekibesa kiagera agirigacha is the backbone of our economy batarira abaremi n'abatarire kare Omurikyo botambase wizara yobocheno muspat Susan Mochache nigo aganiria bamenyi be county ya Nyamira ko base umustari omutwa ase ogokonya kurwania osekurwania kisegi chegenga okomentkana kwebinyinyi byenyamoreo naboigo amaritage nkyo asaba nabanyaruka yaniga yakwana asensemo ya viongozi yogotoka kebirigo ebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira chinga kichokorwa maigerio gochase abamenyi bensemeyo murikyo itkorase county ya Nyamira job manki norboti urwaso bwagare Rituko lya rero asensemo ya viongozi kebirigo county ya Nyamira abamenyi ba Nyamira mbasemigwa igoro y'echinchira cyogo keitisegi chegenka oburoire bwenyamoreo na malito agenkyo. Msichana anapata mimba akiwa miaka ya 10 na 19. Sayansi na experience imeonyesha ya kwamba huwa wanapata complications nyingi wakati wa mimba. Sisi kama jamii ni lazima tujiulize,
tutaendelea kuongezea watoto kuwa na shida ya kubeba mimba ya mapema ama tutakomesha. Nigo omusangerekano yu oikera niguno moliki obotambe ase wizara yobochenu Susan Mochache omukonyi bw'omugabana bwe kaunti ya Nyamira Dr. James Gesami n'abarayi bande. Omoliki obotambe ase wizara yobochenu naichanira ogokina sekerengo ky'abali babwate amalito agenkyo n'oboroire bw'enyamoleo. Tumepoteza vijana 15,000 kwa hiyo miaka 3 kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi. Naba chifu wabeto ko basororanga kerekera abantu bagocha nemechandeye wachana na maneno ya kangaroo court. Wacha maneno itoke ijulikane. Susan Mochache na sababa yoli kwa abana maigelio linde bechange na malito agenkyo nechimbwa chitalingia. Ni lazima tujiulize sisi wale ambao ni watu wakubwa wa wakati huu. Si lazima tujue tutaongeleshaje hawa ili wawe na maisha siku zijazo. Akerogo tomu mwana mwese kemara go baminyo ketinga saa 12 baminto. Mora bono igo express tyo mwana oyo asama komo. Omukonyi bw'omugabana ase kaunti ya Nyamira Dr. James Gesami nasaba bamenyi be kaunti ya Nyamira kubabekera ekura elinde bagendere koleta amagenderero ase kaunti ya Nyamira. Sasa nimekuja hapa kuwaomba kwa unyenyekevu wote wa Nyamira, mtupigie kura, mtupatie miaka yetu 5 tufanye kazi nzuri na nyinyi. Igati abali banyora megelio asense meyo mberu akorwania amanganayo elinde gokinie kerengo kyobochenu ase kaunti ya Nyamira. Watoto wetu jinsi kukaa. Na nikitoka kanisani ninataka niseme ya kwamba sisi kama wazazi wacha tupeleke watoto wetu makanisani. Abana baiseke tubarende titoko batuma magoroba titoko mase arabe tubarende. Kinko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Chingakie chionigo abamenyi be kaunti ya Nyamira baboriwe kubeka omurembe chingakira magega yobochori obonene bw'omwaka oyoiga ase anene abarayi bage siasa baganiwe gutwara maskani ase barabwa banyene aya nigo akwanirwe n'abarayi ao abagenderete gweyakire koko bosobochori obonene bw'omwaka oyoiga bunatokumanyiwa n'umurikyo ito Frida Kerubo. Chingaki twatigaira matukane bosibo bochori obonene oyo kurigia ekirugo kyo seneta ime kaunti ya Kisii gwetera ekiama gya Kanu Kennedy Omanga nigaganirie abamenyi be kaunti yokobeka omurembe chingaki kyo bochori nekero bwaeliri. To have peace in this election and condemn any violence. Ariane ya tu kerore eri 2 weeks ago eri mongina matha chete Kisii Stadium, lakini we condemn it in the biggest order na in the violence te buena ti cover Kisii at all into nabanto abaronge bunabagusi ntwanye gutwara violence to this extent tigebe reduced na ende taribonoka but what is the future. Chingaki ekyo boigo oyo kabeire omujumbe webunge ya North Mugirango nigo boigo akoboko engane yo na gusaba abaroneli kwena na amaskani chingaki ekyo gweyakira ekuku boigo nigo agania omugusi kogendereria esiko yo mugusi ase orogongo rwa gusiro manyikaine gutwara omurembe butambi. Tuna barayi balia to sabete country yetama na community yetu omugusi gamente kere kon tuewurenga magata singo etale kerase akona kumnyokia bagusingo baseria egente kenene kama namna yachire report ya serikali nerego protect na nditoko sabange serikali yetunirigire tumono sana yamanyire mekone baya toigwete akonya ko basakilete digura abantu baito omogusi is an enterprising person omogusi oimokiri chi economy chichinse amo chi nyinge awao tari kenyoka but all over the country, all over the world. Na in that case tigomogusi have left alone tagos. Nigo boigo ainyoreri bagali okoerera chisera chaye na boigo gusaba gusirwa ase obochori bole bosio. Tekenene kurunka ase itontu muna abagusi tigatorangana ikatoka siasa itontu rwanesege. Antoma minto ase manifesto yane egento kero ekenene na bekiro chibasi chetu na rustingumbu
achinko bwatia chitigarete ekindi nchira cyabagirwagirwe ekindi ncho tigarete chingana chingo ikobaleta nje kwa isukuru echi nanenye gende ngumutinye kumisuku chance kwa gacha namba 2 chipasa ninje beke boronge ikyara mu mate no muntu nakorata se chipasa chialenge namba zina kingobeka chipasa chiaso iyo mnango ando chimotu na chingo kwa bekera boronge egiya gatatu korwa wono chiparapara chetu nchiro chichande kete mono sana echina botoka nda sese karto gambe tona kichiparapara chikoroswa and the more important is sukuru cheito njibwende kwa gacho bona ganto bwata pole mo we sukuru ekia twanyole curriculum inya competitive based curriculum ene etakete enchire approaching akubweli enkoro yo gato ga sukuru cheito chigendere mne serikali takete education echikoba. Frida Kerubo, Ndizi TV. Omurwanire w'ekirogo kyobo MCA ase wodi yabo chitendere Jacob Nyangondi nigabori abamenyi bensemeyo kubaorokereria abana babo chimbwa chindonge asobya bwa matukari bosyo yani ngaya kwana chinga kicho kubekerwe gutwa kwa barokwa babere bakonyora amaorokererio ase skuru yemo eyere inse iyo burayi bwaye Josephat Amisi ntoroboti orwa senchira yoboime semi na chweke bungo kyobogima ayani ganyara koba kwano rero numurwanire w'ekirogo kyobo MCA ase ward yabo chitendere ime constituency yebo machoge chache Jacob Mangondi gaya kwa naya asomoyega wokwena na certificate ko chia savana abanyale ko bakora amatemu abo anene yokwegera chisemi cha computer ichibono cyanyale ko ba chigotenenerwa amo na Mangondi Foundation beyemo certificate yerega iga konye mutagete mutrain abana baino asemura yenyoroka Kisi University kogenda ali onyale go train omwana ogo nigo gwakana 1100 school fee asome metenye tato otarabeke ndagera otarabeka accommodation na otarabeka na mangana de transport igo mole negesyo mobwato omwana ino oletire school yega igoro sana ime na yeruseti ko Somalia naende egosomi bosa motari gwakana shiringende yonsi gati y'abanyarako bagwikira no moyego iyo n'abateneneri be serikali kuri asense meyo anene abagambi abanyarako bakomwakera Mangondi ngambi ya mono asomorobelyo bokenekya ngonyale ko baga osegeta abana nene abasaye banyarako bagotwara chisemi ikiye chikombite cyane ko bakiko kubakonya asobugima bwabo bolemo Pania baye community atendere ambere ambolde nago kire nane kora gitokuneke bwana Mangondi saa komentere mara 20 na bada ngaya tera de mara 20 nanje date ina tawoku jina tango kino tambe na saa go siseni asenege sabukiao nabo abaibuli abanyarako bagwikira no moyego iyo nigo boigo banyarako bagoyakera foundation ya Mangondi ngambi ya mono kubatikana no murobelyo yo bokwana na chisemi ochia sabana babo abaseni umwana mito ewankuna singo mate bwato bakwamu umugambi bya mana senye njo yakobo ugachora baka basingo mato kwa beke kirasi kanya sago sen omwana komendere naende bakogendera kogenda naende yabana basingo mata obarusi butaka bukoro kuwa chichokora omogoko omonena boigo nigo nyarako bagokorokana gochia asabana abanyarako bakonyora certificate ekyo elyo kwenekia ingaborabwo banyarako bakwegendereria ase obugima bwabo bakiraritiko Rashid Kemto and I've been learning at Mangondi's place. It has been good. We have learned so much and we thank him so much. And for the parents, thank you for allowing us that we came and we learned a lot. Help us to attain a certificate in addition of what we already have. Thank you very much. And for us nonyera bo Jacob Mangondi nigo nyarako basemia abamenyi be wodi yo banyarako bakwenekinga batoro murai ora nyarako gakoira wodi yimotwe na kwenekinga chisemi chenyereko chigosuka motwe asekerengo kyaigoro maigungo kurera bari batariga igabacha baseru bagende basoke bayira nego cya sengencho inje buna bago chigonchoro murai igongo chikabo murai okora abantu gochia sabande bakoba buya gwetane buna bare ekina kigente kenene Eriterane Josephat Amisi
Omurai bwense ya Kenya musike uru Muigai Kenyatta nigagenderete weta chinsemo au eri korigereria emeroberio ya magendero ritkuria rero nigabaga goikirana ase county ya Mombasa na korigereria amagendero au abwasiboigo abaga goikirana ase county ya Makueni erio korigereria ekewanda yokorosia amafuta yechingeni nebinto binde ekewanda kiabere gegokonya abantu goika chimibere bona babere bakonyora emeremo asenseme yero kubakonya kwegendereria ase amagimabo. Aba obisa korwa se kiombe kyo bachori ne chimbebe IBC nigo bakwaneire emeroberio na machiko aria abekire ne kiombe kyo gosalia bwenete kobwatigwa erio kwene kiabuna abakichukurango chabaregwa kachikura senchera ebwenete erigo ikirania obochori boro bwekene na boigo obwasioku. Bio confirms the following. 1. The forms has an official stamp. 2. The presiding officer has signed the form. 3. The deputy presiding officer has signed the form and made it and makes it available to agents who then have to sign in the presence of presiding officer. The presiding officer shall be able to transmit the form 3As for the presidential election. In case any of the forms could not be transmitted due to network connectivity challenge, the status on the KIMS kits shall appear as pending. Ekiombe kia National Peace and Meditation Team nigo ya kwaneire ebinto au ebyo bikagere goturubania obumurembe asobochori obonene bw'umwaka yega gukwana nabariki amangana nigo batebire na chingwa na chitabwenereti amangana ayoborimo egatie binde binke nigo bwente gotuguterware bunenchiremo yokoenekia omurembe mense ya Kenya. The National Peace and Mediation Team aims at preventing and mediating any possible electoral conflict both at national and subnational level. We are in no way saying there are going to be any conflicts. As NPMT, we are undertake and commit to all within our means to support state and non-state actors' efforts and initiative towards promoting peace before, during, and after the elections. Waziri w'echindemiro mense ya Kenya Peter Munya ni goritkoria rero baba kumerana ne kiombe kia Law Society of Kenya gekoragwa n'umuteneneri w'ekiombe kyo Eric Veure erio gokwanira na kiemiro birera chikobekwa erio kogayana amangana y'echindemiro anene ase county ya Kisii. So today's meeting was convened by professionals in our sector, the Law Society of Kenya and the ISK and other professional organizations, following a meeting we had last week. And the meeting of last week was basically to look at the challenges that professionals were experiencing in their uptake of the National Land Information Management System, ADISASA. So today's meeting was basically to review the resolutions or the decisions we reached last week and agree with the professionals day to day how we are going to work together in order to stabilize the system and make sure that all professionals are working comfortably on the platforms. They had their specific issues, their concerns, what it is that is troubling them as they try to deploy the platform. But I think we have reached an amicable settlement that we will continue to work together as teams from government, teams from the private sector, in order to stabilize the platform. We'll look into specific concerns and try to address them as quickly as possible. I think we also recognize that the ADISASA system has undergone significant modifications from the proposals that have been put forth both by advocates and by members of ISK. And so we are reasonably confident that the continued specter of dialogue and engagement will enable us to unlock the challenges that we have been facing, looking at everything in totality in terms of the challenges that we are facing and the solutions that have been proposed here and the changes that we can look forward to. We believe that we are now on the firm track of eliminating or rather reducing
the challenges that the system has been having. Umwanchi omurigerirwa nongo sabo kwabera muwaziri w'ekindemiro niga koroko musibati Farida Karoni na tari Peter Munyamuna na ikagotebya bwo ritangani togotigana nayo nigo ababwatani bo mobwa Azimio la Umoja One Kenya korawa na Raila Amolo Odinga babawe yakirekoko ase ensemo ya Vihiga gukwana chinga kiecho nigo bali ira yo chokora mangana yo bukurumi ayo agenderete koenekiwa imeyense ya Kenya. Ufisadi sasa bila kuwa ufisadi uwezi kumaliza yale matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Maana yake pesa mingi inaingia kwa ufisadi. Nyinyi mnafanya kazi kila siku, mnatoa ushuru kila siku, lakini hiyo pesa ikienda kule mingi yake inaingia kwa mfuko ya wale wengine ufisadi. Hapa mama akaenda kwa duka pale anunue chumvi, ametoa ushuru. Na yule anaweza kutuleta pamoja Kenya kama jamii zote sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kimaendeleo, hana chuki, hana kiburi na hana vitisho. Wewe pamoja na mama Martha Karua ambao mmepigania ukombozi wa pili wa nchi hii, tuna imani ya kwamba kwa mikono yenu wawili Kenya is in safe hands. Baba ndiye mtu ambaye anapenda watu wetu wa Vihiga County na Kenya kwa jumla, na yeye na Martha ndio atamaliza ufisadi Kenya. Oyo koiruke bendera yekirogo kyobura yobonene bwense weterase kiama kia Agano Party David Mwaure nigo aganirio bomo bwa Azimio la Umoja na baigo Kenya kwanza gotiga goturubania omurembe imense ya Kenya. Mwaure nigo baiga beriga kumugania omurai wense ya Kenya musike urumuiga Kenyatta gotayeswana ni na mangana yo murayo rachi go swabisi eryo koira libagariaye. We wish to denounce in the strongest terms possible the danger and likely violence that the two alleged big formations, Azimio la Umoja and Kenya Kwanza, are fanning by their conduct, utterances, and chance-dapping to the extent of alleging that a given coalition has already won the elections. The facts are that the voting is not yet. We have not voted. Nor has IBC counted and announced who the winner is. We are telling these parties and our competitors to stop working on the emotions and psyches of Kenyans. We are calling on them to stop these utterances, as some Kenyans may conclude that the elections are rigged if their presumed candidates are not announced the winner. Mwanchi mulgereri bano wikiraga igaya narana kwariganiretie Amayia Chinsa Isato senchira ereyo wikira numbia mana sogo chora kubana nchi wikomeryo bali bonse babakubwatirana na nchi kwenekia onsi ya wikere na barabuni gonko bakirangambia muno nyorabuna nabakogendera gutobwatia sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News nabogo tweet wetera @Ndizi TV News naboigo asensemo ya website nigora tonyore wetera www.ndizitv.or.ke togendere gusangana ya manki ngukuganiria oburigereri borobia naboigo obutko botohererwe karitkoria angio erietariane Evelyn Osero orituwa kubwatirana nere kwenekia awikira sensemo imanyererio nigakorokwa Joshua Auta.